Echiane. Moigwete abakorire bursary out of 85 million barure 35 million. 50 million is not known ase yachiete. 50! Yaani kamoranche we must be worrying. We must be worried. Onye ekeene boronge oroche na omochie omo MC oito otokwaneire ekeene ekio. Abana mbarenge bagocha gotigara isiko, chibesa chire budgeted for, eserekari emanyete ng'a abana baria bakoenda bachie gosoma, lakini chibesa echi chiga chire chitari kororekana ase chire. Igo tware gokwana ase enchera enene naki chibursary mwatebetie abana, naende nkagete na Korwa 2023 gocha gocha inche naye korora bursary eria chigoichorigwa ande, lakini inche naichoretie omwaka oria abana bane chintakana chibesa chikaenda chisukuru. Omwaka oyo naichoretie nchi nairete chibesa nchiachiete chisukuru. Naende buna gocha goika gocha gochakera May mpaka June abwo, mpaka June July, chiria chigocha gokora omwaka, naende ninche ndete abana mbarabwo baichoretie still bataraegwa, I will bring them. Inche egento keria mbankeire buna omokungu, nigo nko make sure ekero ekio abanto egekogenda pi. So gaki kemoranche, igo tware gosorora na abarai baito ase mobe more. Mwensi pi, egento twaeirwe ki'abanto twabekeirwe koboko, abanto babwenerete koegwa, especially bursaries chiria chi'abana, chirochio tiga abana baegwe ekiagera nachi chigo build the future of our children. Chicommunity chiaito chigocha korag behind ase eng'encho abaibori abange mbari konyara goakana chifees. Totaete ebesa eyio echiche erinde abana baria baikaranse ekiagera nonye na eserekari iga egoteba It is free secondary education. Ekero egoteba free, iga ekobeka chibesa, abana baria bari batari kwenyara pi, chiasoa ase mama county. Abana baria bande, chiasoa ase omochumbe. Abana baria bande, chiasoa ase omogabana. Chibesa echi chionsi pi, chibwenerete gosoka, chigosoka amaene pi mokonyora omwana okoba isiko. Kera omwana iga agoakanerwa chibesa efees. That is when we shall have 100% transition. Lakini onyore eitere aba, omwana agochia goika esukuru, tabwati edesk agoikaransa, tabwati nonya na eki akorima aria, bono na omwalimu agocha goika gotenena omwalimu mbari abana mbachie koria omwalimu gaki? Barore chibesa echi eserekari yarure, tiga chiruegwe bono abana baito basome.